rai timung, Madu gaw anhte hpe tsawra ai Karai rai nga ai. Anhte kataw ten, anhte yak hkak ai ten, kaja sha Madu gaw anhte hpe kataw ten hta sharawt la ai, yak hkak ten hta anhte hpe lam woi la ai Karai, anhte hte galoi ma rau rai nga ai Karai rai nga ai. Anhte Madu hpe kalang mi bai myit masin de shakawn let, gumtau hte myit masin hkra mahkra de kalang mi bai shakawn ga. Anhte hpe sak hkrung ai mungga hpe shalai ya na matu, anhte tsawra hkungga ai, anhte bungwoi Reverend Doctor Zup Taw Hkawng hpe jaw shaga hku re. Tsaw htum ai Karai Kasang tang nga ga law. Dai ni gaw anhte sak hkrung ai mungga yawng hkam la na re. Mungga garai n hkam la shi yang, anhte buga de mana maka kahtet kamawt rai taw nga lam nga ai. Anhte buga ginra kaw ai amyu sha ni hpe sat sharu wa nga ai, nang hpam malu masha, Satan a hpyen kaba du taw hku re. Anhte buga shara shagu ngu na ram kaw e, kani i galaw nna, kani i kaw na she, nang hpang tsi ni hpe bai galaw, kani kaw na pru wa i, dai hku galaw nna, amyu sha yawng hte hpe e, shamyit wa nga ai, Satan a hpyen kaba du taw ai. Ndai hpe hkinghkawng, ndai, anhte, dai hpe e, gasat sharu kau na matu, hpakan kaw galaw ai, 37 lang na KBC mung shawa hpawng kaw na anhte dawdan da chyalu nga ai re. Hpa majaw dawdan na ta nga shaloi, anhte amyu sha ni a, Satan man a hpyen kaba langai mi rai nga ai, ndai nang hpang du sha hpe shamyit kau ga ngu ai. Yawng hte myi hkrum na ta sharawt tawn da magam bungli re. Dai hpe ya ginjaw magam gun ni hte mung masha ni, hpung shawa masha ni, ndai hkalup hpung sha n-ga, ndai interdenominational churches ngu ai, rai pawng zung mahkra shang lawm nna, gasat wa gaw, dai ning shamyit wa gaw, tsawmra mi rai sai hku re. Rai yang, Ika mun hku rai na i hkyen shamyit wa lu ai, Sam mung, Htumhpawk mung i, anhte shara shagu kaw dai hku galaw rai yang, ya jahtum, grau nna ahkyak, grau laja lana re gaw, ndai pang wa hte, ndai shingjai lapran i, sadung dai lapran hte gaw, Ika mun hku rai na e, shanhte planning hte hkai nga ai. Dai hpe gaw, ya yu yang, mung up du ni nan shanhte i, hpyen du ni nan, mung up du ni nan shang lawm rai nna, Ika mun hku hkai lam hpe chye lu hku rai nga. Ya masha hku na gaw, anhte matsan yan re ni, buga masha ni hkai gaw, htinggaw mi eka mi pyi n lu hkai gaw, dai zawn re re, rai timung, ya gaw eka mun hku dagu rai nna, planning dagu nga ai rai majaw, tsa hku, hkying hku, mun hku dagu galaw da nme, wa shamyit na nga jang, hpyen dap ni gaw pat shingdang hku rai nga. Waimaw kaw na lung wa shaloi, shapwi lam dingyang lung wa na rai yang, wa shawng lahta kaw e, Kampai ni, Sadung Kampai ni maga de wa na lam maw kaba nga, dai lam braw kaw e na n mai lai sai ngu na pat da da. Dai majaw anhte myu sha ni gaw ya ndai laman grau di na ta nga shaloi, dai pawt 3000, ya, kyu hpyi pyi ngut wa nga masai kun rai na re, 3000 kaw e, Myitkyina, Waimaw, makau grup yin na hpung masha ni yawng hte dai kaw wa du, mi kaw na htaw kaw e 4000 ram, pat jasan i hpyen la ni ngu ga ndai, share ninghkring ni dai kaw du taw sai. Dai kaw na, dai kaw e ya, mun hku wa jan ai na, akyu hpyi hpawng kaba dai kaw galaw taw nga na ma ai. Anhte dai hpe anhte myit dum ga, rai nna e, ya laika KBC mung madu kaba kaw na laika du nga ai, mung madu ningbaw ni ya sang lang dan na ma ai. Dai ni anhte ndai lam gaw myit dum na matu, anhte myu sha ni hpe shamyit ai masing kaba re ngu na, anhte mu lu ai. Hpa majaw dai hku tsun a ta nga shaloi, Myen de i, Myen hpyen de e shanglawt ni gasat ai majan manga ning ram ten hta e, majan kaw hkrat sum ai anhte myu sha ni gaw 300 jan ram sha re. Rai timung, kani lu si nna ramma ni le mana maka asak kaji ni ramma ni gaw hkying kaba kani hte si mat ai lam, ndai hku byin ai, hkying kaba mun ndai hku byin wa, dai majaw ndai bungli gaw n mai sai ngu na yawng chye na, anhte yawng hte a lit re ngu na, anhte ndai hpe ma akyu ma hpyi dum ga i rai na e, anhte myit masin kraw lang kaw na dai jawm bang da ga. Dai ni anhte hkam la na asak hkrung ai mungga gaw, sumsing lamu hta e nanhte a matu sutgan mahkawng da mu, nga ai. Masha gaw sutgan lu la na matu shakut shaja taw ga ai. Laika hpaji sharin hkaja ni mung, laika hpaji chye chyang bung hpan jang, amu bungli kaja lu la na re, amyu sha hpe woi awn lu na re, magam bungli kaja jang shang gumhpraw kaja na re, sutgan law law lu la na re, dai hte manaw manang ni makau grup ni hpe mung i madi shadaw lu na, hkrung shingtau lu na, ngu nna sutgan sali wunli hpe myit mada nna, laika hpaji sharin hkaja ni mung law law rai nga ga ai. Jau, jawng n lung ai sha rai nna, kalang ta loi daw hku rai nna e, Sutdu tai mayu na e, Hpakan de sa, Jahtu i, mungdan shara shagu kaw e, anhte buga hkan e Jahtu rai na, kalang ta Lauban Byin. Dai mung, sut mahkawng mayu na i, sut tam ai lam rai nga ai. Lu tam ai sutgan sali wunli gaw, myit mada hte maren anhte lu tam ni nga ai, myit mada ai hte maren n lu tam ai ni mung nga ai. Dai majaw, Hpakan ga de e, ga sing ai ni nga gaw, maw chya chya mat ai nga tsun ai. Maw chya nga ngai kai myit yu, hkra hku chya hpe sa chya, chya pa taw hpe tsun sam ai ngu yang, Myen ga she rai nga hkau. Maw kaw e i, ane chya wa ai i, lungseng gaw npawk hkraw, n du hkraw rai nna e, kai na hkra nga na mat ai hpe maw chya nga i. Dai tsun ai rai hkam ngai gaw, nye myit hta gaw ndai, maw kaw sa chya pa taw rai sam ai ngu na moi, dai hku myit wa ai, n re hku rai nga. Dai hte maren, anhte buga de matsan mayan hkrum ai re hte re majaw gaw, maigan mungdan de du sa ai. Maigan de du sa mung, Yudia de sa ai, Thailand de sa ai, Myen mung hta loi mi hkyam sa i, gumhpraw loi mi, sutgan loi grau lu tam ai shara nga ai. Dai kaw na gara de bai sa ai, Malaysia de sa ai. Yudia hta, Thai hta gaw Malaysia loi tsaw da. Thai kaw na gaw Singapore loi mi grau law lu da nga, dai de shagun. Dai kaw na gara de da, Japan ga de e grau lu da nga shagun. America ga de bai shagun i, mungdan shara shagu de shagun rai na, nga hkawm ai gaw sut tam na matu ri hpe e chye lu nga ai. Tinang n tsun timung, malawng ga gaw dai hku rai nga ai. Rai timung, myit nawn da hte maren tam yu yang e, n lu hkraw, n law hkraw rai na e, maigan chya mat ai i, maigan kaw e, nga na mat ai le, n chye wa mat ai ni mung law law rai nga ai. Wa na mung akyu pru ra i nga yang mung, n pru lam law law rai nga ai. Yaw anhte kanu kana mung, wa mayu wa n re gaw, myit n nga mat ai nga i, rai chyi le. Madu Yesu hta yup pyaw mat wa ga, shi nang kaw nga ai shaloi, bungli grai lu galaw re le, nawku hpung kaw ma grai karum ai. Rai timung, shi buga de wa ra mat ai. Pya dan ni de hkrum jang wa ra sai wa i, shaloi gaw htaw kaw wa nga shaloi, yu, shi Madu Yesu woi la mat sai, n hkam ja wa ai. Dai hku re. Ya nkau mi gaw, ndai maigan de sa du taw nga ai law hta, tinang a matu sut mahkawng na le, yawng dik gaw alap ajap i, shata mi hta mun manga ram ram sha pyi i, mahkawng rai na rai jang gaw, shaning na wa jang law wa gaw, dai hte arawng wa galaw na buga de wa timung, n kajawng ai le. Rai timung, sut n mahkawng ai sha lama dai hku rai jang gaw, gara hku rai na i, hpa she hta, hpa baw hta galaw dat na mung n chye, arawng kaba mung n du, asak gaw kaba wa rai na ai, myit rup myit tsang lam ni law law byin ai. Anhte buga de yu dat ai shaloi mung, mana maka law htam ai dai zawn re na, sut mahkawng ai lam n galaw ai sha rai na i, n mahkawng ai a majaw, maw kaw na pru wa ai, maw kaw bai bang kau, lungseng hkun kaw na pru, lungseng hkun kaw bai bang kau, ja hkun kaw na lu la, ja hkun kaw bai bang kau, rai nna e, jahtum ai gaw hpa baw sha nga ma ta nga yang, nang hpam lu sha i, dai hte e, hkyi ya tai mat ai, dai zawn sha nga mat ai ni law law re. Dai gaw hpa baw rai ta nga yang, makam kri n dung ai majaw re, dai hpe anhte ndai hpe tum ra hku re. Ya ngai langai mi hku rai nna e, mu mada gaw, ya yang anhte na shara gaw mana maka critical point rai nga ai. Dai wa shawng nga gaw, anhte ngai nga yu wa shara gaw, ngai atsawm chye u. Dai shara gaw she manghkang kaba wa byin sa, pat shingdang tawn ta. Ya ndai zawn rai nna e, nang hpam lu sha hpe anhte i, Carnegie hpe wa hkyen shi myit dai gaw kaja ai. Rai timung, dai ning hkyen shamyit kau jang, htingning bai hkai, hkai na re, lang shagu lu hkyen shamyit na i? Rai timung, galaw ra majaw anhte galaw ai, hkyen ra ai. Ndai galaw mung ahkyak ai. Yawng hte, amyu sha yawng hte a hpyen ring ngu na chye na rai jang mai. Rai timung, grau nna kaja dai mung galaw ra sai. Rai timung, grau kaja galaw ra gaw, kani i n kam hkai mat hkra re ai lam i, hkai ni hpe mungga ginlen bang ya ra. Rai nna, hkai tawn da sai tsi ni galaw tawn da rai timung, dai tsi tabak tawn da ai shara kaw e, taleng taw nga rai timung, tsi n kam sha na matu, makam kri dung ai chyeju i, makam sharin ya ra ngu ngai lup mu ya. Dai majaw gaw, dai ni ndai anhte kamsham sai hpung masha ni gaw, ahkyak dik gaw, Karai Kasang kaw na lu la ai sutgan i ngu ai ndai makam kri dung ai chyeju lu la na matu gaw, ahkyak dik nga ai. Dai matu anhte shakut ga ngu na dai hpe, shawng nnan daw dai hpe n-gun jaw mayu hku re. Rai yang, dai ni anhte gaw sutgan hte seng nna mahkawng ai nga she, nkau mi gaw grai lu na grai mahkawng ai, gara kaw pyi n chye tawn hkra rai na mung nga. Rai jang e, nkau mi gaw sutgan law wa na matu nga na e, ban kaw bang ai, ban kaw bang timung, ban mung pyuk mat chye ai. Japan mungdan kaw na ban gaw, ngai sa du taw nga ai shaloi kaw na pyaw ban pyuk mat ai grai law hku rai nga. Ban grai law, grai mi grai law taw nga hpe she, ban pyuk mat na hku rai sai nga jang she, ban lahkawng masum hpe pawng kau na ya langai sha i, yu bai galaw kau. Mitsubishi nga mung ya gaw UFJ law nga bai byin ma i, lahkawng masum pawng kau na tsap taw hku rai. Dan na kaga i, ban Mizuho law hpa law nga ni mung, ya amyu myu pawng kau na i, galaw rai nga. Rai timung, dai zawn re na, naw lu pawng na, naw tsap taw gaw myu mi. Ya hkring gaw, hpa baw, Myen gaw Diwali hkan sai nga, pyuk mat sai nga jang gaw, dai gaw bang taw na gumhpraw ni hpa n lu la sai. Myen mung kaw gaw loi loi sha rai, dai galaw byin na. Gara kaw n chye mahkawng gumhpraw lu ni mung, dai hku rai. Japan mungdan kaw e atu lu na matu mung, i, kachyi sha 0 point kadi kun sha i, lu ai. Dai majaw, masha law law gaw, gara mungdan kaw e mahkawng yang gumhpraw grai lu ni la, atu law ai shara kaw e mahkawng na i nga na hkan tam ni nga ai. Rai timung, kadi ram law na re, kaja dik htum ai ban gaw sumsing lamu na anhte Karai Kasang a ban re ngu dai hpe matsing da ga. Hpa baw daw? Sumsing lamu na Karai Kasang a ban re. Karai Kasang a ban gaw gara hku bang ra i ngu hpe, gara hku mahkawng ra ngu hpe, dai ni anhte jawm hkaja ga. Chyum laika gaw ndai hku tsun ai. Dinghta mungkan ga kaw e tawn da yang gaw, manut ma sha kau ai, nhkan mung sha kau ai, i, ja tawng mari tawn da ga, Myen mung gaw ja tawng mari ga nga mung, ja tawng lagu lagut ni i, bai sa hpai sha mat wa chye, i, ndai hku rai majaw ya ndai, dai ni na ga baw Chyum laika gaw hti ga. Mahte daw 6 kaji 19 kaw na 21 rau bai hti u ga. Manut hte nhkan e sha jahten nna, lagu lagut ni tawk htu nna lagu la lu ai, dinghta ga a ntsa e, nanhte a sutgan hpe hkum mahkawng da mu. Manut hte nhkan n sha jahten lu nna, lagu lagut ni mung n tawk htu lu ai hte, n lagu la lu ai sumsing lamu hta e, nanhte a matu sutgan hpe mahkawng da mu. Kaning rai nme law, na a sutgan nga ai kaw, na a myit masin mung nga na lit dai. Madu Yesu Hkristu a n-gup kaw na nan ating tawk tsun ai ga, ndai ram sang lang ai ga gaw n nga sai. Dinghta mungkan ga gaw sutgan hkum hkawng mu. Lagu lagut ni, lagut ni sa lagu mat na ra ai, manut e sha kau na re, ba hkra i, dai hku rai nga. Dai majaw gaw, gade mung n lu lagu ai sumsing mungdan kaw mahtang mahkawng mu. Na sutgan sumsing lamu mungdan kaw mahkawng tawn da jang, na myit masin sumsing mungdan kaw du na, nga na ra ai. Ya de buga kaw e nga taw nga shaloi myit yu ga yang, tangga nga taw nga, tinang a arung arai sutgan nga kaw, atsawm sha taw, tinang i sun hkauna nga kaw, tinang sutgan le le, dai kaw myit masin du taw nga, i rai. Tinang magam bungli galaw taw nga kaw, tinang a myit masin wa du taw nga. Dai majaw tinang sutgan mahkawng tawn da kaw, tinang a myit masin du na ra ai. Nye ban gaw gumhpraw hkawng da jang, dai ban gaw na myit du taw nga sai. Ndai ban galu kyu wa na gaw, myit tsang taw nga. Dai majaw dai hku re. Dai majaw gaw, sumsing mungdan naw mahkawng tawn da jang, na myit masin sumsing mungdan kaw rai na re. Karai Kasang gaw, anhte na myit masin hpe sumsing mungdan kaw sha du shangun mayu ai ngu hpe nang kaw mu lu ai. Dai yang, gara hku mahkawng na hpe yu saga. Esaia 33 kaji 6 gaw, gara hku nga ta nga, Yehowa hpe hkrit hkungga ai lam gaw na a sutgan rai nga ai. Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga sai nga jang gaw, na sutgan rai sai da. Shakawn Kungdawn sara wa gaw ndai hku byin nga ai. Yehowa Karai Kasang hpe ngai lu la yang, ngai hpa n ra sai da, mungkan ga hpa n ra sai. Hpa majaw Yehowa Karai Kasang shi hpan da ai, shi madu ai, rai majaw yawng hpe madu ai wa hpe ngai lu la sai re majaw gaw, ngai hpa n ra sai. Shakawn Kungdawn sara wa dai tsun ai. Dai majaw Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga gaw Myit Ma ni chye mat wa ai laika gaw, hpaji byeng ya a npawt re nga tsun ai. Ya dai ni anhte nang gaw, hkungga gaw bai lu la gaw, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam gaw hpa baw da, tinang a sutgan, na a sutgan, nye sutgan, sutgan nan rai sai da, dai gaw hkum tsup ai. Dai majaw Yehowa Karai Kasang hpe lu la nna asak hkrung ai ni gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna asak hkrung ai ni, mungkan hpe up hkang taw nga ai. Ndai hpe asan sha mu lu hku re. Ya, loi loi sha tsun ga nga gaw, mungkan hpe up taw nga ai gaw, Ju ni rai nga, Yuda masha ni rai. Mungkan mungdan shara shagu kaw e, sahte kaba dik htum gaw, dai Ju ni rai sai. Karai Kasang, Yuda amyu ni na, ndai hku rai. Hpa majaw shanhte gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga. Shanhte Yesu Hkristu hpe hkye la madu ngu na shanhte Meshia re nga na rai n lu yin la timung, moi kaw na e, Karai Kasang hpe lai, shanhte yin la nna e kamsham yu wa re majaw gaw, shanhte teng sha kam nga ma ai. Anhte Karai Kasang a chyeju hte Israel kaw e moi ning du sa wa shaloi, ngai gaw bat manga shani anhte wa na i, kru ya shani wa na rai nga re majaw gaw, bat manga shani gaw rai, loi mi hkan mari la ga, kumhpa ni mari la ga, ngu shaloi, Friday kaw na shanhte hkying 4 ram kaw na kat ni yawng pat mat sai. Hkying 6 kaw na shanhte nawku ra sai re majaw gaw, hkying 4 ram kaw na kat ni yawng pat mat. Anhte hpa n lu la mat. Mungdan ting dai hku rai. Lu gara ngu, Karai Kasang hpe kam ai ngu gaw, anhte gaw Hkristan gaw re ngu na rai timung, kam ai hku na, laban ya shani mung n hkring ai sha i, n kamsham ni pyi gaw laban ya hkring, kamsham ni gaw seng ni hpaw sha naw shakut taw nga, mying gun ai gaw anhte Hkristan re n rai. Tsawmra shai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw anhte gaw kamsham ai myit ngu na hkrak sha re ra ngu hpe ndai gaw mu lu ai. Rai majaw, makam Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye ai myit gaw anhte a sutgan dai gaw rai sai ngu. Dai majaw, sutgan Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni a ntsa kaw Karai Kasang gaw sutgan jaw ai ngu, ndai hpe hkrak sha mu lu hku re. 1 Korinhtu daw kaba 3 kaji 6 hte, ndai daw n tsun shaga. Mahte daw kaba 19 kaji 21 kaw lu yu ga. Yesu gaw, nang dinghpring mayu n yang gaw, wa su, na arai ni yawng dut kau nna, matsan mayan ni hpe garan jaw u. Shing rai jang, sumsing lamu ntsa e nang sutgan lu na rin dai, ngai kaw mung hkan nang rit, ngu wu ai. Shabrang ai ni, makam masham grai nga ai shabrang re ai, Chyum laika kaw rawng ai. Shaloi she, dai wa gaw, jep ai daram mahkra hkan ngut sai re majaw gaw, Yesu hpe, san poi, shi hpe shakawn na matu sa tsun ai hku rai nga ai lachyum gaw, Madu e, Sara e, Rabai nga Sara e, ngai gaw htani htana asak lu la hkra, sumsing mungdan e asak lu la hkra rai nna, ngai hpa baw naw galaw ra na rai, ngu tsun ai she. Mung Yesu gaw, jep ai tara kaw e Mawshe hku rai nang e shingtawn da na nga n rai i? Na a Karai Kasang Yehowa hta grai shachye hkum naw n rai i? Sumla hkum galaw, hkum lagu, masha num hkum shaw, dai ni nga mahkra dai hku tsun re ai i, dai ni mahkra, japai tara, hkan sani, dai hte makaw ngai moi kaji ten kaw na pyi hkan ngut sai la. Shaloi gara hku hpa baw nawk galaw ra na ta nga, shi gaw grai arawng hku tsun ai sha, Yesu gaw shi chye le, shi myit masin, shi lu mung lu su ai, makam mung dai rawng rai ngu gaw, rai majaw gaw, na a sutgan hpe dut nna, matsan mayan myit hpe garan jaw u. Shaloi gaw, shi myit da gaw shi hpe shakawn na matu re n ai, rai yang, shakawn ai gaw n matut ai na, hpa baw rai wa ta? Shi myit du taw nga ai, shi a sutgan hpe mahtang she hpyu la nna i, garan jaw kau nga jang, shi gara hku nga wa ai, myi man gaw hpyu hpyu rai nna e, bai lagyim wa mat ai ta? Dai hpe yu dat ai shaloi gaw, hpa baw rai ta, ndai kaw yu yang, sumsing sut dek kaw e, gara hku mahkawng ra a ta ngu hpe anhte ga san san na matu re. Dai majaw sumsing sut dek kaw na a sutgan wa nga na matu gaw, dai ni mahkawng ra. Dai majaw nang lu ai sutgan hpe matsan mayan re ni hpe garan jaw u ga. Chyum laika gaw la hkra maga hku rai nna e jaw hpe i, la bai shumchye shangun ngu lam le, ndai hku tsun ai gaw, dai ndai lam hpe tsun ai ga. Dai majaw gaw, dai ni anhte amyu sha ni gaw Karai Kasang a mauhpa chyeju laksan hkam la ai, makam kri dung ai kaw anhte tang n du ai lam rai timung, Karai Kasang a ga hpe madat nna jaw ya ai lam kaw, anhte amyu sha ni hpe Karai Kasang chyeju jaw ai hpe mu lu ai. Anhte buga ginra shara shagu de Myen mung kaw yu dat ai shaloi, Hkristan shada rai timung, jaw lu jaw sha ai kaw i, jaw ya gam jaw gam ya kaw e, mying lu ai gaw anhte Kachin ngu ni re. Dai majaw anhte amyu sha ni gaw Karai Kasang a mauhpa chyeju lu la ai. Karai Kasang nan jaw tawn da gaw, kaja nga nta gaw hpa nga n re gaw, hpa sutgan hpa n nga taw nga rai timung, manam du hte gaw jaw mayu i sha mayu, jaw sha mayu lam, grai shakut ai le, hospitality nga ndai gaw matsan mayan ni hpe garan jaw ai. Jinghpaw lawban ni na n hkam ai hpa majaw rai. Makau grup yin hpe yawng jaw gaw, Japan mungdan gaw anhte amyu sha ni grai na sa nga ai. Rai timung, sahkye kaba nga ai. Nga hpa majaw, makau grup yin hpe jaw ra gaw, matsan mayan re ni hpe garan jaw ai. Ndai gaw Karai Kasang ra sharawng awng ai lam rai. Tinang sha mu mu mai mai sha nang htaw matsan mayan yaw nga na e, kam ai hku nga mu ga, ngu n mai myit ai. Ndai gaw Karai Kasang kaw na wa ai tsawra shawang myit gaw, na Karai Kasang Yehowa hpe tsawra u, dai rai nna, na htingbu wa hpe mung na hkum hte maren tsawra nga n rai i? Ndai hpe tatut hkrang shapraw re. Dai majaw anhte dai ni nang kaw e ya, nang hpang lu sha, sha taw nga ai ni hpe, nai, nang hpang pat jasan hpe shamyit na matu mung, hpa baw rai sa, Karai Kasang ra ai lam re. Dai hte anhte karum shingtau dat ai ngu yang mung, sumsing mungdan kaw anhte sut mahkawng taw nga re. Matsan mayan re ni hpe karum ai mung, sumsing mungdan kaw anhte sut mahkawng taw nga re. Dai hku chye na ra. Dai majaw ngai gade mahkawng sani ngu gaw, tinang gade ram, matsan mayan ni hpe gade ram pawn ba sai, gara hku rai sai ngu dai hta, ndai hku rai nna e, chye na mai nga ai, ngu na anhte n-gun jawm la ga. Dai gaw, matsan mayan ni hpe garan jaw mu, da, garan jaw mu. Ya nkau mi wa anhte gara hku rai sa nga shaloi, matsan mayan ni hpe, jinghku ni hpe hpyi shaloi, gara hku rai sa nga shaloi, jaw ai, rai timung hkoi jaw yaw, nga i, dai na gara hku de ta, atu gade ta, lapshi hte nga, asa matan hpa wa hpa e, hkoi jaw, shada dang hkoi jaw le, nta masha kahpu kanau shada mung i hkoi, Chyum laika gaw amyu shada atu n mai sha ai, ngu tsun ai lu. Amyu shada, kamsham ai shada atu n mai la, Chyum laika gaw ndai hku tsun ai. Dai majaw gaw jaw, garan jaw na matu tsun ai. Dai gaw gade matu rai ta? Na matu rai. Hpa majaw rai ta? Sumsing sut dai gaw na matu mahkawng nga, nang ndai wa hpe jaw dat pyi, na matu gara kaw wa mahkawng da ta? Karai Kasang gaw sumsing kaw e mahkawng da ya ai, n daw n sa Karai Kasang hkap la sai gaw. Dai hpe anhte chye na ra. Yang, dai rai nna, anhte ndai sutgan hpe kam ai hku, tinang a matu tinang lu su jang rai sai ngu hte, n ngut ai. Rai timung, anhte gaw, sahte kaba ndai timung, anhte Karai Kasang a chyeju mungga hkan ai ni re ngu na, anhte n-gun jawm la ga. Rai nna, matut na yu ga. Luka daw kaba 12 kaji 23 hte daw kaba 18 kaji 22 kaw yu yang, galoi maren hta rawng ai, ndai kaw, gara hku rawng a ta nga shaloi, nanhte lu la ai arai dut kau nna, alu jaw mu, ndai gaw alu jaw ai, nga ai, alu jaw mu. Tinang a matu dingsa n chye ai gumhpraw jan galaw nna, dingsa n chye ngu gaw, galoi mung ningnan hkrai rai taw nga, gumhpraw jan galaw, gumhpraw jan nga i chye ma ai. Gumhpraw sumpu hpe tsun ai, gumhpraw sumpu, gumhpraw jan galaw mu. Lagut mung n du, manut e mung n sha lu ai, sumsing lamu e n htum n ma chye ai sutgan kyem da mu. Sumsing lamu kaw kyem da sai kaw na gaw, htum ai ngu n nga sai, ma ai ngu mung n nga sai. Karai Kasang shi nan kyem tawn da, Karai Kasang kyem tawn da ai shi a lata kaw na kadai bai n lu kashun la, ndai hpe mu lu ai. Kaning rai nme law, nanhte a sutgan nga ai kaw, kadai da, nanhte a myit masin mung nga nna, ndai kaw e, Luka a ningmu hpe mung ndai hku tsun ai, Yesu tsun ai ga hpe Luka na na ka da ai. Shawng na kaw gaw, Mahte daw kaba 19:21 kaw, Yesu tsun ai hpe Mahte na nna ka tawn da ai. I pung taw rai, pung taw. Dai majaw gaw, ndai ga gaw Karai Kasang a Kasha Yesu Hkristu shi nan tsun ai ga rai. Yesu Hkristu gaw n masu ai, tengman ai Madu re majaw, shi tsun ai ga galoi mung n shut ai, ndai hpe anhte dum ra ai. Dai majaw, dai ni na anhte a asak hkrung lam kaw e hkawm sa ai shaloi, dai ni anhte asak hkrung taw nga gaw, anhte dai ni na a matu mung re, htawm hpang a matu mung re, na a matu sha n-ga, hpa baw rai sa ta nga, tinang a matu sha n-ga, kashu kasha ni i, aru arat mahkra a matu mung re ngu hpe, dai hpe dum ra ai. 1 Timote daw kaba 6 kaji 19 kaw e, asak majing ngu ai asak hpe garai magra noi nga lu mu ga, du magang ra ai aprat a matu mara, mai kaja ai sutgan npawt tinang dai mahkawng da mu. Du magang ra ai aprat a matu da, dai gaw htawm hpang prat hpe tsun nga ai. Anhte nang ngai du wa na matu, dinghta mungkan ga kaw anhte asak hkrung yang, kaning ning rai na, grai rai 100 ning jan ai i, dai hta jan na n lu hkrung ai gaw, dai kaw na gara de sa na anhte, sumsing hkrun lam de sa wa na re majaw, du magang ra ai aprat a matu anhte mahkawng ra ai da. Dai mahkawng ai shaloi gara hku rai sa ta nga, mai kaja ai sutgan npawt tinang dai mahkawng da mu. Mai kaja ngu ai sutgan e npawt gara kaw mahkawng na, sumsing mungdan kaw e anhte chye mahkawng da ra ai. Dai ni anhte ndai lam hpe mu lu ai. Rai nna, ya ndai kaw e, sumsing mungdan kaw e, sutdeng kaw anhte gara hku chye mahkawng ra ngu hpe anhte mu ra gaw, tinang galaw ai gaw, ngai galaw masha gaw ndai hku chye tsun ai. Ngai matsan mayan ni hpe anhte karum dat ai. Rai nna she, jahkrai gaida ma ni hpe mung anhte karum dat ai. Rai timung, gara hku rai ta, ngai sha karum da wa ya she ga gaw tap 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 nga i, laika hpaji grai chye mat wa jang, grai rai tung, ngai karum da hpe chye i, nga de hku, hpa baw la mayu wa rai, a mat la mayu ai. Dai hku la mayu ai nga jang gaw, sumsing mungdan kaw n mahkawng sai rai ta? Nang a mat la kau sai re majaw, sumsing mungdan kaw n nga masai. Dai majaw gaw, tinang mahkawng ai ngu gaw, sumsing mungdan kaw credit wa nga na, na sutgan wa nga na matu gaw, nang a mat mai la. Gara hku rai ta? Ya, tinang karum dat ai ma ni i, nga na ra ai. Dai ni gaw chyeju kaba sai yaw. Nan, Nang karum ya majaw grai chyeju kaba sai, ngai hpa timung chye la sai, hpa ning sa tsun rai timung, kadai hpe credit jaw ra ta nga, Karai Kasang hpe jaw ra ai. Gara hku rai ta? N ra ai, ndai gaw Karai Kasang galaw she re ai. Karai Kasang a gumhpraw hte nang hpe karum ai she re ngu jang gaw, tinang amat lu ai, n lu ai, tinang gaw amat n lu sha, Karai Kasang hpe jaw kau re majaw gaw, dai zawn re ai karum ai gaw sumsing mungdan kaw wa nga mai. Masha gaw, manghkang gaw, ndai hku rai gaw, ngai karum tawn da hpe, ngai chyeju kaba sai mung n chye tsun, n nga i? E, dai rai na she ga law hkat, dai hku, dai hku byin byin chye, dai gaw n mai ai, dai majaw, dai gaw credit, sumsing mungdan kaw e sutgan n nga na matu, n nga na hku tinang galaw lam tai wa, dai majaw, dai hku ndai hkra galaw ra ai. Rai na langai mi, gara hku nawk mai mahkawng ai hpe anhte yu ga. 1 Korinhtu daw kaba 3 kaji 6 kaw na 8 kaw yu dat ai shaloi, ndai hku nga ai. Hkai ai wa hte hka jaw ai wa langai sha rai nga ma ai. Rai timung, tinang shakut sharang ai hte maren, langai hte langai gaw tinang a shabrai lu la na mara ai. Ndai gaw, Korinhtu buga hpung kaw manghkang byin ma ai da. Mana maka, mying gumhkawng ai hku rai na, rai wa ai. Hpa baw rai ta, kasa Pawlu gaw tara hkaw nna she Korinhtu buga hpung hpe sa htawng tawn da sai. Dai kaw she mana maka tara hkaw nna e ga grai chye shaga ai le, Apolo ngu ai mi bai pru wa, chyum she chye makam mung, makam hku rai na i, sang lang dan ai shaloi, mana maka sang sang lang lang chye tsun dan ai. Shaloi gaw, gara hku rai sa ta nga shaloi, dai kaw manghkang, nawku hpung kaw, ngai gaw Pawlu kaw she hkan na, Pawlu hpung she re, ngai gaw Apolo hpung re, ngai gaw Sehpa nga gaw Petru rai nga, ngai gaw Petru hpung, ngai gaw Yesu hpung re, ngu nna she nawku hpung kaw dai hku rai wa ai. Rai timung, hpa baw rai sa ta nga shaloi, dai hpe kasa Pawlu sa sang lang ai shaloi gaw, ndai hku sang lang ai hku nga. Kasa Pawlu gaw, ngai gaw gat hkai ai wa re. Apolo gaw hka jaw wa re. Gat hkai wa mung hpan re. Hka jaw mung hpan re. Tu shangun ai wa gaw Karai Kasang re ai. Dai majaw, tu shangun ai lam n nga yang gaw, ngai gat ai wa mung kaman, hka jaw wa mung kaman, hka gade jaw timung, jaw sat kau grai law n rai, n mai byin ai. Gade gat timung, n tu wa mung n nga ai, nga, dai majaw kaman. Rai timung, ahkyak dik gaw, gat hkai wa mung n ahkyak ai, hka jaw wa mung n ahkyak ai, grau ahkyak dik ai gaw, tu shangun ai wa re, dai gaw Karai Kasang chye re, ngu hku re. Dai majaw, dai hku rai nna, tu shangun ai, dai hku rai nna, kasa Pawlu gaw, nanhte hpung masha ni chye nga mu. Ngai galaw majaw n re, Apolo galaw majaw n re, ngu na kasa Pawlu e, Yesu kadaw marang hta e, ndai makam masham tu kaba wa she re, ngu na sang lang dan ai. De lachyum gaw, dinghta mungkan ga kaw shi, anhte shinggyim masha gaw, amat n mai la kau ai, credit n mai la kau ai, masha gaw amat jaw yang grai kabu la, sara dau hkawm ma grai kabu, sa shakawn jang majoi she gumtsat mayu wa zawn nga i, rai timung, n mai ai da, n mai gumtsat ai, hpa majaw ngai n re, Karai Kasang chye re nga, dai hku re. Dai majaw Karai Kasang hpe amat chye jaw ra. Dai majaw Karai Kasang hpe amat chye jaw ai gaw hpa baw rai sa ta nga yang, dai gaw gring ai sumsing kaw e wa mahkawng tawn da lam re. Ya ndai lam hte seng nna kaga sutgan, mahkawng ai lam hte seng nna htamchi lam hpang e lam bai tsun na. Rai timung, dai mi gaw, dai de gaw n du sai. Rai timung, wa mahkawng ai hte gaw hpa baw rai ta nga shaloi, anhte gat hkai dat ai gaw hpa baw rai sa ta nga shaloi, sutgan hpe mahkawng ai lam re ngu hpe dai ni anhte chye na ra. Ya ndai lam hpe e yu dat ai shaloi, Chyum laika gaw matut na kasa, ndai bai tsun tawn da gaw, Chyum laika gaw e, mungga ndai hku rai na e, gat hkai dat ai shaloi, sumsing mungdan kaw wa du na, sutgan ni hpe Karai Kasang gaw jen na re da. Jen ai shaloi gaw sutgan gaw myu kru nga ai da. Naw nam, ngu nam law nam lam pyi, rai nna she, hpa baw rai ta, ahpun, dan na she, hpa baw ta, pyi hku, rai nna she, aja, gumhpraw, dan na, lungseng i, ndai myu ni, ndai hte re majaw gaw, ndai tinang sutgan mahkawng ai gaw, ndai myu kru ni hte bung ai. Shaloi ndai myu kru hpe sumsing mungdan de shadu na gaw, jen ai hpe sha woi shadu ai. Hpa baw hte jen na ta nga, wan hte jen na. Wan hte jen dat ai shaloi gaw, hpa baw rai na ta nga shaloi, naw nam ngu ai, nam law nam lam mung hkru krawp mat na, hpa n ngam sai. Rai nna e, pyi hku mung hkru mat wa na, ahpun mung hkru mat wa na, ndai lungseng hte aja gumhpraw i, ndai ni gaw ngam na, ja ngu gaw wan hte grau nat jang, grau jet wa ndai i, ndai hku ngam na, ndai hku re da. Shaloi naw nam ngu gaw hpa baw rai ta? Yesu Hkristu hpe amat n jaw ai sha ngai galaw ai ngu na i, tinang nan hkritit la ai gaw kade shakut timung naw nam hte dai hkru mat wa gaw re ai. Dai majaw, Yesu Hkristu a marang e re ngu na, Yesu Hkristu hpe hkritit jaw ai hte sha sumsing mungdan gaw wa ngam ai, nga tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrung lam kaw e, sumsing mungdan kaw anhte a sutgan wa mahkawng tawn da na matu gaw, dai ni anhte hpe galaw lu na matu atsam Karai Kasang jaw tawn da ai. Jaw lu na atsam mung jaw tawn da sai. Rai nna he, jaw dat ai shaloi tinang hkritit n la sha, Yesu Hkristu hpe hkritit jaw ga. Rai nna, tinang hpe sa shakawn ai shaloi tinang n la kau sha, Madu Karai Kasang hpe i hkritit shalai ya ga. Shaloi, shanhte sa shakawn ai mahkra gaw, sumsing mungdan gaw anhte a matu mahkawng da ai hkritit rai na sai. Dai ni anhte buga de e ra kyin taw nga lam hta e, matsan mayan re ni hpe anhte karum shingtau lam n nga ai, hpyen yen tsin yam ni hkrum taw nga ni hpe anhte karum ai lam gaw, na matu, nang bang dat ai gaw, na matu sumsing mungdan gaw mahkawng ai she re, dai hku myit la ra. Nye matu sumsing mungdan gaw mahkawng ai she re, dai hku myit la ra ai. Dai hku rai nna e, anhte mai kaja lam hta e, Hkristan tai sai ni a asak hkrung lam i, sumsing mungdan kaw e, anhte a matu sutgan wa nga, wa rawng taw nga nna matu lai i, dai ni gaw anhte a asak hkrung lam, dai ni nang kaw na nan i, hkrung taw nga ra ten rai sai. Dai majaw mungga kaw na mu lu hte maren, sumsing lamu hta e, hpa baw ta aw, nanhte a matu sutgan mahkawng da mu, gade matu ta? Nanhte a matu nga yang gaw, gade matu? Anhte a matu, nye a matu, na a matu i, sumsing mungdan kaw e, nanhte a matu sutgan mahkawng da mu, mungga madat ni yawng a ntsa hta chyeju hpring tsup nga mu ga law. Anhte hpe sak hkrung ai mungga shalai wa ya shara sa, Karai Kasang gaw a matu na shakawn chyeju jaw ya u ga.